2022 na, no 32 hnub no na, tso nyuj sib nraus. Tuaj lig lig lawv twb tso tas ntau ntau los yog na. Ces qhov no yog muab tus dub nram no na. Dub nram no coj los mus tso na. Tab tom yuav tso tam sim no na. Sawv daws soj qab saib seb nrau li cas na. Tshav kub kub lawm pom tsis tshua tseeb no na, no na. Soj qab saib na, tuaj lig lig thiab tsis pom cov nyuj nrau na. Cov no, tus no yog nyuj 52 na, zoo nkaus tus nyuj ej, saib kuv nyuj ej no nrau seb zoo cas na. Saib seb na, tus no tab tom cab los lawm na. Ob thaiv. Cab los kiag na. Tus no yog coj los nrau tus dub ko taw no na. Soj qab saib na, saib yuav nrau li cas na. Khub nyuj ej na, ob khub no ob khub nyuj ej na. Soj qab saib seb yuav nrau li cas na tsoom phooj ywg na. Hnub no xiab ob na, tso nyuj sib nraus nyob 52 na. Lawv tso deb kawg na. Saib na. Txawj tiag tiag. Nrau zoo tiag tiag. Ob khub nyuj ej no, tus dub swb kiag na. Txawj tiag tiag li. Tus dub swb kiag lawm na. Tus dub tim swb kiag na. Nrau zoo tiag tiag na tus liab no na. Tus dub nyob tsis ti li na, tuaj tsis ti li na. Tus dub tim no tuaj tsis ti li ces nws tau ntshai lawm na. Rov qab saib rau khub tshiab na, tseem tshuav ntau khub thiab na. 30 xyoo no cov neeg tuaj saib nyuj sib nraus tsis coob kiag. No xwb na. Tsis coob kiag na. Khub thib ob lawm na. Soj qab saib seb li cas na. Tso mus tsis deb na. Siv zog tiag tiag. Deb tas zog na sawv daws na. Tso deb kawg nkaus li na. Tso deb kawg, lam saib na, tshav kub lawm thiab. Txawj tiag tiag ho tus no, ho khub no, khub no khub thib ob na. Saib seb zoo nraug li cas na. Neb tso kuv, neb tas neb tso kuv khub, kuv yuav maj pais, kuv yuav maj pais hauj lwm tid na. Tso yus khub tas yus ua tom ntej. Saib na, yog nyuj ej, ob khub no kuj yog nyuj ej thiab na. Nrau seb zoo cas na. Lawv tso muaj ntsis deb na, lawv sawv daws los saib na. Ub, tso luj xwb no na. Saib na, nrau muaj ceem tas zog na. Saib na, tshav kub lawm pom tsis tshua tseeb lawm na. Lam saib na, 9 moos 10 moos na. Seb nrau li cas na. Nyuj ej xwb nkaus li na. Tus tom no, tus tom no tuag zog thiab os, nws tsis tuaj zog tuaj tas thiab os, tus tom no na.